Why do everybody keep calling me a nerd? I don't like it. Just because I do good on math tests doesn't mean I'm a nerd. I don't get why everybody's calling me a nerd. Hey, don't call me that. Oh my god. What am I gonna do? Oh shit, I fell over. You're a nerd. You know what it's time to do? It's time to fight back with the power of babbles. Woo! Oh shit. Oh fuck, I'm fat as fuck. Oh fuck, help me, help me. Ha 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 ha